A ronf ne blije ket deomp ar vakañsoù. An holl gantalennoù skrivet mat a grog gant ur vech oa. Met an istor-mañ vat ne ket ur gantadenn. C'hoarveoù da reas neus ket ken pelzo. Pa oa o tud kozh, bugale ha pa veze skol d'ar merc'her ha ket ar yaou. D'ar mareze veve ne pell eus ar bourk ur ronfl. Evel an holl ronflet all en oa hennez ur baro hir a rous ha daoulagad bihan a du. Evel an holl ronflet e oa bras ken kenedreid. Teo ken kenegof ha lem ken kenezent. Hag evel an holl ronflet e veven ur maner kaer meurbet? Tro gelc'hiet gant ur park kaer eston en ankoadeier kaer espar hag ur pouldour kaer moutik. Saret petra gant girgier houarn kaer spontus. Rak kontrol d'an holl ronflet all ne felle ket da ronfze gwelet tamm bugel ebet. Morse, biskoaz, jammez. Ken a kemen ma ne zebre ket anezho. Gantañ ez e kentor zouben 6 legumej, farz gant lipig chaloteus pe krampous gant kotigel. Ar pezh a blije deomp debri ar muiavat, a war gwastel avalou zervichet gant dienn skorn vanilha, hag un dasenat vras a chokolad tomm. Men ne zebre ket anezho nemet ene salons. A jedet a lantan e le gador vrec'h vlot, gwisket gantañ ez enoz gloan, flour, hag e chosonioù tomm. A war e varlen e oa neuze ar pezh a zigase deomp ar muiañ blijadur er bet. Ur pezh me levr. Rak kontrol d'an holl ronflet. Ne blije netra da ronfse muioc'h eget lenn. Lenn a redus ar mintin a-raok sevel. A leurioù e-leizh din d'an evele. Lenn a re oustol e pad an dijuni. A leurioù e-leizh en ar mili. Lenn a re en ur vont hag en ur zondre vanner. A leurioù e-leizh berniet en trepasio. Lenn a re pa vezeo kegina. A leurioù e-leizh beteg e-barzh ar forn. Lenn a re e plas ober koust krechte. A leurioù e-leizh, var, dindan, ha trodro d'ar gourvezvank. Lenn a re en ur bourmen park. A leurioù e-leizh din an ar gwe. Dirag ar poul hag ar veranda. Lenn a re er gibel hag en ur vrostaezent. A leurioù e-leizh zilet etre ar soavons hag ar serviedennoù. Hag a raok mont da gousket e lenne. Leurioù an noz a re vraoa a veze fiziet renket mat da nene a ronfl. Kudenn vras a ronfl a oa ne veze kavet e ker an dister a park, skwar pe tachenn c'hoari. Nodwar vugale na pouldour na ruzrer, na kabanen da vont da zudia eno war o amzer vak. Neuze en em gaven da be vakañsoù, den em zila he bioù d'ar gloued da zeret tachenn ar maner. A kri a dreuz a c'hoazhou e pad a c'hokadou bleiz touch. A youradennoù pa veze buntet o mignonet er stank. A huchadennoù da galonekad ar gamaladet o c'hoari boloten er parkeier. Da sene a re an touloumpi laouenze betek salons a ronfl, bemde e pad ar vakañsoù, ken a kemen ma ne c'helleket en emreid a lenn tranquil kin. Un nozeus bennak, pa oa fin mi zeven o tostad, e tivizaz a ronfl en oa bet trawalc'h. Ne c'houzan fe ket beat di renket gant ar viltañsoù trouzus se un anvezo spen. Neuze la kaz e votoù 6 leo en edreit a lam. Em gavet dirak dor ar skol, e tennas eus e c'hodel e alc'hwe hud da zigere an holdorioù, a klik a klak c'hoaz dirak dor ar c'hlas. Furchal a reas a ronfl ur pennadig war lec'h ar pezh a oa deuet da gerhat. Pa gavaz anezho e vous c'hoarzhas, men e oa ket ur mous c'hoarz laouen avat, ket. Mous c'hoarz kriaz en lem ur ronfl ne lavaran ket. A heant da denna eus e c'hodel sizalioù hir a lem a zip a zap. C'hoarz droug a ronfl a zasondas dre ar skol pa derez kuit, gret e dorfet gantañ. An deiz war-lerc'h pa zeuas ar skolerez da zigemer ar vugale e c'hlas, e oa ez gwelet e oa skuizh. Mal a oa varni koulz a war ar vugale, e vefe mare ar vakañsoù. Gant plijadur eo eta ma c'holennas gant perig dont d'ober war dro an deziater.
A bareni varnon devez divia miseven evit plijadur brassa an ol. Ad ar bet evim varc'hoaz perik, eme ar skolerez. Ar potrig a droaz ar bajen hag en ur len aketus e hembanez. Da c'hent a viz gant gol o intron. Ar sa perik, a troet ez pefere a bajennoù war an deziater. Goude miz even ema miz gwere a lato, eme ar skolerez en ur vous c'hoarzin. N'ema ket intron, miz gant golo a ze goude, zelit. Mous c'hoarz ar skolerez, a zias buan divervel, pa verzas e lavare perik ar virionne. A ker i doa trei a distrei pa jennou an deziater, ne gave miz gwere na mizeost nimblech. Gwen tout a gwal e gaset e oa hi pa eslammas. Et eo ar vakañsoù bras divervel. Hag ar vugale da zellet an eil ouz areal, spontet. Plerta o ar vakañsoù. Gwal nec'het eo ar vugale pa zeus mare an ehan, an a deoc'h. An e oa koz e trezo nemet deus klask war lec'h ar vakañsoù. Met hini ebet ne oa tamm meno zeus pelec'h an diaoul e c'helfen beer. Lena avad, zon ma oa gant istorioù polis, a hembanez buan ne oa anad e oa bet unan benag o laerez ar vakañsoù. Pez a zo, no doa menoz ebet deus piv a c'helfe be a drog a walc'h da laerez miz gwere a mizeost diganto. Beo ar vugale o klas respont d'ar goulenze pa verzas divi unan deus a revian ar skolvam o c'hoari en toul tris. A jet e oa en touliski se stum, evel pa viche rouden ur voteus. Me rouden ur voteus bras divent. Ramzel zo ken. A perik, Lena a divi da zellet an elre eus areal, diskredik. Daoust a neve fe ket deuet a ronf dre guz er skol da laerez ar vakañsoù. Bugale fur ar regeto o defe marteze kelaouet an dud gour eus kemese. Me kalonek, betegre, e oa an trimignon na gozri a du evit en emret karvout, e krez an ous, a drin da di Lena, pa oa hi an hini ave fe an tosta eus maner a ronfl. Kreg yare Lena a perik da gaout riv o c'hortoz divi e fons jardin tiar plachik. Me ne ket ar inijen a lakeneo da grenañ. Ne oa ket gouloù dister ar goulaouenn zorn na oa gant pebini, a walac'h evit frealzi aneo pendaben. Pa glevas Lena trouz e harz en o c'hichen, e c'hor lammas en ur skrijal spontet. Sioulta bananezen, pe klevet e vim. Ne o nemedon, a lavaras divi a voezizel, i moret fall. Glapez, eme, i moret ken fallal bremañ. Pebez meno sot a zo deuet dit, denem zile motse a dra an dud dre guz. Hag o daout da gregi da glem an eil eus e gile pad ar pennad. Perig avad, ne rai ket kalz a forz eus an aferze, pa oa boaz eus chikanadenn nou pemdeziek ez ao vignon. Goude an neubet minutennoù koul skoude, ez e blant e an traoù be a sioulet. Hag an tre hamper da vondre ar strejoù golo hag a c'hoazeier tinval a gase betek maner a ronfl. No doa ket kuitaet c'hoaz karter Lena pa sa sonas teur, teur, teur. Kraon, raouliet, a spontus. Petra an trousse a vesteo das divi, gwen gant ar spon. Neo kin nemet koz kar an aotrou plantis, pebez barbegout, evit kaoutaon rag ur hartan, e Lena, trenk un tamm c'hoaz a blamour da dol fall divi. Hag ar pokez perik da hurnadi pa grogaz an daouden em chikana a dare. Ken he gaset ma oa ganto, ne dolas ket kalz a evez sous an ent. Hag an daoual ne oan ket da ket tusoc'h. Finoc'h e kaven tremeno amzer da valozi e gile kentor eget zellet da blaerezen. Den na verzaz eta o doa kuitaet ker a kroget da val dre ar c'hoajoù betek ma klefchon eur. Waouh, waouh, waouh! O c'he klevio a bell. Petra tara sur trous a lavaras perek neret. Ne ket ur hi, ur louarn kazi sur, a respontas divi, e voezo krena ken dia sur ma oa. Ar vechman avad, ne reaz Lena eveziadenn ebet destreget stardai goulaouenn zorn krevoc'h,
a tostad ouzh e mignoned d'un tammig muioc'h. Hep kredi ober an dister a trouz na distag an dister a ger e kendal c'has an tri hamper gant o went war-zu maner a ronfl. Ur wech en em gavet dirak ti a ronfl avat, e teuas un tammig kalon deo en dro. Deuet e oant ken pell en desped an aon. Ha neo ket bremañ e terfen kuit, rag a vakañsoù a ranken savetei. Buon e teuas deo ar menos da zasparza labour. Perik a furchfe er gegin, er zaldebri hag er salons. Mont ar afelena dre ar c'hambreier hag e pinfe divi beteg ar grignol. Padal, pa zeuas ar mare den emat kavout goude o furchadennoù e oa liou an dipit war o fas. Tro ven meus grit, eme divi. Ne oa ar grignol nemet kasedadou le rukoz a gar e beur e tort. Ha me kemendal, a respontaz Lena. Nez eus nemet lerioù er manerze. Bernio aneo zo, beteg e barz ar gweleioù. A giskis sor zo c'hoaz. Lerioù meus me kavet er forn zo ken. A huanad a sperik. Met roud ebet deus ar vakañsoù. Gantan e talc'h ar ronfl aneo, kai sur, a ouspennas Lena. A divi da ben folli. Neuze ne vo ket tu deomp do ha tapout biskoaz. Gortosta eme perik. Ur mousc'hoarzh ur efas, ur menos o deut din. Ronfl, ronfl, diskouez beg da frita. Petra ta, a soñjaz a ronfl, fuloret dija, o sere e leor kareta hag o zevel er mez eus e vele. Piou an diaoul a gredet dont da zirenka anean, beteg en e di e krez an nous. Ur vez laket gantan e ze nous, e tiskennas gant an diri d'ar pevar lom, rue fas gant ar gounar. Kerken na ma tigoras dor braz ar maner e yudas. Piou tagr! Men ne hellas ket mont pelloc'h hag e zaoulagat da zispor bella gant ar spon. Dirazon, berniet hep tamm evez ebet, e oa e leorioù mil garet. Hag en o c'hichen, en em zalc'het tribugel, e dorn unan aneo un dra bet laeret e kegin a ronfl, un objet malozet a kri, ur voest allumetez. Ur machat meus da ginnig dit ronfl, eme perik en ur denna un allumetezen eus ar voest. Ma rentez diom mis gwere a me geos diouztu, ne blantin ket tan en da lerioù. An e oa war drem a ronfl ne blije ket deon tamm ebet reseo urzioù gant ur bugel ken yaouank. Men er c'helle ket tenna e zelouz an dangerus a allumetezen da oa gant ar potrik. Mouzen mik e oa ronfl o tenna an diou follen deus chakoleze nous. Met redien mat e oa do asten d'ar vugale. Seri a reas divi e zorn war a follennoù, laouen, a rog merzout ne felleket a ronfl o lezel da vont. Gortozit ta emean gant ur voest drouk. Ma rentan deoc'h o vakañsoù e teufer en dro betek va maner d'ober trouz a touloumpi a ne c'hellin ket melen tranquil. Gwalegaset e seblante perik beha bremañ. N'en oa ket zonjet e ze tamm ebet. Eruzamant evitan e respontaz Lena gant ur mousc'hoarzh bras. Oh, o tro ronfl! An evezo da ran me ul lec'h a vez sioul tre pa la vakañsoù. A gwell ar c'hoaz. Ul levraouek a zo zoken duze. A fin a wala hor evit divinout da beler e oe aliet da ronfl da vont ne pal ar vakañsoù gant Lena? Er skol avat. A setuta perag eo a rabat ar vugale mont ar skol e pal ar vakañsoù. Kuit ez deo direnka ar ronfl.